didi manyisha nchapita mwinayi. Pashishe mfide mukulu kundeje malu makwabo. Meme kumuna chibi chunzuluka mudiulu. Di umva mumvwa diele chona bumpunyi. Di ngambila buwalu banga adi. Kumvwika. Kungambila ne. Bandafa. Nenguleja malu adi nebwa kwenze kapashishi. Diaka mwanyuma mwimpe kumvulula. Mudiulu muvwa nkwasa wa butumbi. Muntu uva musomba munkwasa. Uvo ukenkampala bumabu ya mushinga mukole a yaspisa ne sarduwana. Mwanza nkongolu uvo wenze chije nkulu kwa nkwasa. Wengelela budibodi ya emerald. Nkwasa ya butumbi mikwabu makumi abiji ne inayi ivo miela nkwasa wa butumbi ya umunkachi. Bakulu makumi abiji ne banayi bava basomba munkwasai. Babu wala bilamba bitoke. Basa ne bifulu bya bukelenga bienze ne mpawunyi. Mikenya, bibingu, ne makubakuba, biva bipatuka kunkwasa wa butumbi. Bimunyi mwanda mutegeta byakapya biva bitema kumpala kwa nkwasa. Kenyuma mwanda mutegeta yamvide mukulu. Kumpala kwa nkwasa kuko chintu bumayi manene. Menze bulu mwenu kaluyu katoba. Abalakana bulusoka lwa kristal. Bya moyo binayi. Biasa mesi kumpala ne kunyima. Bivo binyungulukile nkwasa kuseka yonsu. Chamoyo cha kumpala chivo chifana nyama wa ntambwe. Chibidi chivo chifana mwana mulume wa ng'ombe. Chisatu chivo nempala buwa muntu. Chinayi chivo chifana nyunyu wa chiminyi uli upapala mulu. Chamoyo chonso chivo ne mapwapwa asambombo. Kabijine mesu seka yonsu. Munda ne panyima. Byonso binayi bidya mubimba munya ne butuku byambane. Nawecha nanyida bidya mukulu wa bukole bonso. Udi wachishila uvaku udiku kabidi udi ufika. Misango yonso ili bya moyi binayi bimbila udi musomba munkwasa. Udi ne moyi kashidi. Bimutumbisha, bimukukwila, bimwele twasagidila. Bakulu makumi abidi ne banayi badi bajela panshi kumpala kwa udi musomba munkwasa wa butumbi. Bakukwila udi ne moyi kashidi. Badi bele bifulu byabo byampa wuni kumpala kwa nkwasa bambane. We ujima weja nangile wetu kabiji nemvije mukulu wetu. Mbimpe bantu bonso bakutumbisha. Bakunemeka bitabo bumfumu bwe bwalu udi mufuke bintu byonso bijiku bijika bijine moyi bwalu wewe udi muswe nanku.